Inglong Birik English High School along Teachers Day Catalan dun. Aron ripen kipon burmis supari rai kamasa khetum pen kinep dun long. Teron family and relative atumben chipatir piponsi ingdeng ke thom knockout men's football tournament paman pon. Inglong Birik English High School along Teachers Day Catalan dun. Bharata det piarlo chitini phai phorni thanbangare nimate Teachers Day Catalan dun son thotsi nizangkar banglong bithungring thama constituency arlo Inglong Birik English High School along ta mesen pen talon dun. Bharata det piarlo Teachers Day Catalan pon ar nimate aningkan wangta chitini phai phorni si Catalan pon pon. Atheke India ke chengsi Vice President anparta Bharat Ratna ke longa bang khu Dr. Sarvapalli Radhakrishna chitini phai phorni sia mahang nang theklu. Lason chalang le mahang ke thegarni manpeng pipen kadu kavita thanbang arni pu irsi Pregjam School, College, University Lapen Institution along Stame Talon Pond. Jaimega Teng Penada Porfai Sirke Malompen Dr. Sarvapalli Radhakrishna Mohora long Milur Kai Pen Archupon Lapen Alihi Sarpo teaching staff doan atumche tongpet men alira lon pen talon pon. Sonsi lochalio somar doan chelang pet pen thanbang mate teaching staff aphan aningkang sampen simbon pipajir pon pen Archupon. Puthot Bangsa School Principal Samson Hansi pen Dr. Sarvapalli Radhakrishna Kayala Mokadu Kavi lochalio somar aphan thanpajir mi pon pen Samjin pen bangsa me pachun pon Satgaon pen digonto terang nang kilo birta Malum News. Itu jasemet pet ke pini laso thanbang arani atalon nangkok alam the bangke Dr. Sarvapalli Radhakrishna alangli porhi bom mukut pen kusatame jasemet pet ke teachers Koson ko bilomat na education aputhat kanorkar nai sias mon ake the ke ding le pudamnon doctor engineer pen ke chenglok darak irthe ke mesan ke sokane ke teachers abang ke dorkar upen joksi Dr. Sarvapalli Radhakrishna alang ke matha pen ini 5th of September aningkan wangta labang soana arni bangke jasebet pet ke school long dat pukali office pen ke chenglok penan jitu asai he malongan ke pini labang so asai bangke katalon pom Biruteron lapen nili ka porhe la ke class 10 ang de lapen nili ka porhe school amen la ke Inglong Birik English ME High School MEN High School lapen nang litum pini Teachers Day ke talon ponang ko the kopia posi talon ponang ko la ke aprang ke namtang alang li ka chipadugo abang pu Dr. Sarvapalli Radhakrishna na joine pen sita me nilitum talon ponang ko lapen alang li phan chikimo asai tami deng ponang ko lapen alitum pini labang so Teachers Day talon pon data fit nang litum la teacher semana aningkang sam la puson ko mara teacher masina litum aningkang sam nail nitum teacher satum hanan ke ning sampik anton ta nang ke than ke siwet lapen ko a teacher nang Aron ripen kipon burmis supari rai kamasa khetum pen kinep dunlong. Chitini phai tok ada por phai pira chitema por malam khat khati pia sa tumpen ke ton kelang ke padapon hod ihum ke pang thega phai AS26 AC1080 agari along pen aron ripen ke pon burmis supari kinep dunlong. Sonse bangsa agari Manipur pen bangsi kado kabe 2570 kg burmis supari Guwahatian ke pali damjia phan bar pon lo. Laso kinep dunlong chega ho truck driver phan bangso burmis supari ke pon aron alo hei hui choklim hang pen pipajir thek thedera jograi kamasa khetum pen nebnang dun cheklu pusi than pachini pon. Chingnanga bang Fatuma men laki MD Akbar Ali son of Samas Uddin resident of Baliguri Gaon PS Kalgasia district Barpeta Assam lapen MD Monobar Hussain son of Amjad Ali resident of Kheli PS Kalgasia district Barpeta Assam bosi than pachini pon hanjang laso bera Egyptian rong pinang kilo abirta Malong News. Teron family and relative atumben chipatir piponsi ingdeng ke thom knockout men's football tournament paman pon chitini phai trokarni lakhakre pli korkanthi constituency ke parlo samelang someni stadium along Teron family and relative atumben chipatir piponsi kalitang kania Teron kawerong pipilapen kaku bepia to aphan chiki moment pen ingdeng ke thom knockout men's football tournament paman pon bangso ke pathu ke chingsiar ni along phapang jang aluhia man pen Fuluni circle ARO Monos ingti Fuluni circle Mondor Bijoy ingti special guest samelang sport association ami Puraju
be lapen samilang sport association akong chun bang rukasen rong paratum chetong dun lason se catching si ke pathu pon along owe chingri FC dena rong lapen paklongkham united FC paklongkham angbong si pathu pon lapen owe chingri FC tum 2-1 goal pen si pahai pon si catching sernia farman mesen pen pathu pon samilang seben ranjan terang nang kilo birta Malong News. Itum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.